Okay, hello, hello. It's time to learning English. It's time to begin in the class reading the versicle for this week. Pay attention because for this week we are going to talking about the book of Exodus. Exodus 12:24. Exodus 12:24. Bueno, vamos a comenzar la clase de ahora viendo lo que vendría siendo la reflexión, ¿verdad? Que hacemos cada semana. Recuerden que esas reflexiones nos ayudan a aprender un poco de vocabulario en inglés. English vocabulary. Bueno, el día de hoy vamos a leer Exodus 12:24. Exodus 12:24, que nos dice, You must follow this instruction. Esta es una orden. Cuando nos dicen you must, debes, o sea, no nos están preguntando si queremos o no queremos. You must, debes hacerlo. You must follow these instructions. Debes seguir estas instrucciones. Y luego dice, they are a permanent law on your children. En este caso nos dice que son una ley permanente. Es una ley permanente para ti y tus hijos. Children se puede traducir como niños, como el plural de niños, pero también se puede traducir como hijos, incluyendo daughters, que son las hijas, y sons, que son los varones. Pero hoy quiero compartirles esta palabra porque se nos viene una celebración bien importante que tiene su origen precisamente en lo que estamos leyendo. Es la Pascua. Nosotros le conocemos como Pascua y esto es Eastern. Eastern. En inglés se pronuncia como Eastern. Ya vamos a ir a ver cómo es la pronunciación exacta, digamos, de esta palabra. Ahora, quiero que tengamos en mente que para el español, a nosotros esta palabra se nos dice que es la Pascua. Así se nos dice, Pascua. Em, en inglés, el término es muy diferente y dice Eastern. Entonces, yo aquí lo tengo cargado en lo que sería dictionary.com. Lo vamos a revisar a partir de dictionary.com, pero también lo vamos a ver en otra plataforma. Quiero que vean que la pronunciación de esta palabra, la EA, se hace como I, como que fuera una I del español. Se lee la primera parte. Y luego la siguiente parte se va a leer con una schwa y una R. Por eso es que vamos a decir Eastern, Eastern. Miren, Eastern, Eastern. Y lo podemos escuchar. Recuerden que en esta página podemos escuchar el sonido. Easter, Easter. ¿Ok? Good. Pero Profe, no estamos en página ahorita. todavía no, estamos en la introducción del versículo de esta semana. Ok. Ok, ahora, quiero que veamos otra pronunciación, porque la idea es que ustedes vayan distinguiendo, por ejemplo, pronunciación inglés británico e inglés americano. Como yo la acabo de hacer y como la acabamos de escuchar, que suena con ese sonido de como que fuera una R al final, esa es la pronunciación norteamericana, es la pronunciación estadounidense. Pero si vamos a esta otra página que también nos permite consultar sonidos, aquí encontramos la primera pronunciación que es esta, miren, tiene un sonido muy diferente, no está la R acá, termina en ishba. Esto es inglés británico, ¿verdad? Entonces, si lo escuchamos, van a escuchar que van a decir algo como da, is, con al final. Easter, Easter, Easter. Esta es la típica pronunciación del inglés británico o el acento que se le llama londinense o acento de la corte del rey, ¿verdad? Eso es específicamente en London, en Londres, donde se suele hablar con este acento. Ahora, en los estadounidenses y algunos británicos que no son de la capital de Inglaterra pueden sonar más como esto, como una R, y va a sonar como Easter. Easter, Easter. Entonces, esa es la palabra que vamos a examinar este día. Ok, ¿qué es Easter? Bueno, lo vamos a traducir para nosotros como Pascua, pero realmente las dos palabras tienen orígenes bien diferentes. De Easter.
Se dice que, vaya, por ejemplo, nosotros conocemos la palabra Pascua. La palabra Pascua que nosotros usamos en español viene influenciada un poco por el latín y a la vez viene influenciada un poco por el hebreo. Por ejemplo, en hebreo, la Pascua que nosotros conocemos se dice Pesaj. Eso es en hebreo, Pesaj. Em, que si se traduce es como pasar. O sea, los que pasaron, algo así vendría siendo. De hecho, en inglés existe también el término. Término más apropiado en inglés, se los voy a escribir acá, para cuando nosotros decimos Pascua, en realidad lo traducimos como Eastern. Esa es la traducción más común o universal, pero hay otra traducción y la otra traducción es decir Passover. Si se fijan, Passover se parece más a Pascua, se parece más al original que es Pesach. Aquí hay una historia bien interesante y es que el término Easter viene del alemán realmente. Y aquí es donde quiero que comprendamos algo del inglés. A veces ustedes escuchan que hay palabras en inglés que se parecen al español y a veces escuchan que hay palabras en inglés que no tienen nada que ver con el español. Entonces, si le ponen atención acá, miren, esto es en alemán. En alemán se pronuncia Ostern. En inglés se pronuncia Eastern. Entonces, si ustedes ven entre alemán y lo que vendría siendo inglés, se parecen más las palabras. Si ustedes ven la palabra en español, si la ven en francés y si la ven en portugués, van a ver que en estos tres idiomas es más parecida la palabra. ¿A qué se debe eso? Bueno, lo que sucede es que el español está influenciado por el latín. O sea, digamos que el padre del idioma español es el latín. Lo mismo sucede, o por eso se llaman lenguas romances, al francés e incluso al portugués. Pero el inglés tiene dos influencias. Hay palabras que son de origen de latín y que el inglés las utiliza, esas son las que se parecen en español. Pero hay otras palabras que el inglés las retrae o las toma, digamos, de lo que vendría siendo un idioma que se llama el sajón antiguo, que nos lleva a lo que es el germán. Entonces, el germano es un idioma que se hablaba en tiempos de la Roma también, de antigua Roma, equivalente, digamos, al idioma latín, pero era lo que se hablaba en lo que hoy es el país conocido como Alemania. Y resulta que algunos germanos llegaron a lo que hoy es Inglaterra, a esa isla. Y ahí es donde se da esa mezcla de idiomas. Así que quiero que tengan en cuenta siempre eso. Cuando usted ve una palabra en inglés que se parece a una palabra en español y que significan algo parecido, es porque esas palabras vienen del latín y llegaron tanto al inglés como al nuestro español. Pero palabras como estas, ¿verdad? Esa que está acá, vienen por el lado germánico. Curiosamente, si nos fuésemos a estudiar idioma alemán, por ejemplo, Ostern es una referencia a una diosa, ¿verdad? Que se conoce como la diosa Astar, e incluso le llaman diosa Esther, que era diosa, digamos, de los germanos. ¿Ve? Y ellos adoraban a esa diosa en estas fechas. Entonces, aquí es donde vemos una correlación de las diferentes fiestas, ¿verdad? Por un lado, la fiesta bíblica, que la conocemos como la Pascua, tuvo su origen cuando Dios sacó al pueblo hebreo de lo que vendría siendo las manos del faraón de Egipto. Y allí se instauró en el Antiguo Testamento. Y luego en el Nuevo Testamento vemos también que Jesucristo lo hizo al momento de la Santa Cena, ¿verdad? Y instauró también lo que sería la Pascua. Bien, vamos a dejar esto hasta acá y hoy sí, vamos con the book. Vamos con el libro y vamos a ir, miren, a la page number 24. Vamos a iniciar con un nuevo sonido. Y miren qué curioso. Este día hemos hablado de Eastern y el sonido de la EA que aparecía en la palabra Eastern es el que vamos a estudiar a partir de hoy. Es el sonido I. ¿Qué I. página, profe? Es la page 24, página 24. En la página 24 nos vamos a ubicar ahorita acá en su material
Y vamos al sonido I. Miren, como si nada, vamos a iniciar ya la unit number 4. Unidad número 4, ¿verdad? Estaríamos acá en ese sonido que es el I. En primer lugar, esta es la I del español. O sea, ya usted lo conoce como la I del español. Pero en inglés lo vamos a conocer como la vocal E larga. Entonces, aquí usted tiene que hacer un switch, porque no piense que esto es como la I del español, si suena igual, pero se va a utilizar para hacer el sonido long I. Long I. Recuerden que la I en el inglés se pronuncia, la E, mejor dicho, en el inglés se pronuncia como I. Ese es el switch que tenemos que hacer. Cuando veamos la E, en realidad ese es I. Ok, regáleme un momentito, permítame un segundito. Good. Veo que Brianna tiene levantadita su mano. Adelante, dígame. Profe, ¿y ese código QR? Ah, si ustedes quieren estudiar más de este vocabulario, lo pueden escanear y van a ir a un video que está en nuestro canal de YouTube, donde pueden repasar este tema, el mismo tema que vamos a ver ahorita. Gracias, profe. Ok, bien. Bien, nos dice la introducción E as in bee. E as in bee. Ok, tell me, what is a bee? Es una bee. What is bee? Tell me. Es una abeja. Good, excellent, Abeja. very good. Estamos bien. Entonces, Abeja. very nice. Entonces, estamos diciendo y como en la palabra be. Eso es lo que dice acá. E as in be. Con doble E. Double E, correcto, con doble E. Entonces, vamos a practicar, vamos a ver ahorita una serie de palabras que tienen, digamos, el sonido I. Ahora, el sonido I, vamos a estudiar las reglas y pues hay varias reglas. Este sonido es Pero, bien, profe, pero mosquito es la misma palabra en español que mosquito. ok, se Pero ve, se pronuncia diferente. pero la vamos a pronunciar diferente. ¿Y qué les dije hoy al principio? ¿Qué pasa con las palabras que son iguales en inglés y español, que se escriben iguales? ¿De qué idioma vienen? De inglés, pero se pronuncia diferente. Latín, correcto. No. Vienen de latín. Las palabras que se escriben igual en inglés y español o que se ven parecidas, ¿verdad? A veces cambia un poquito. Por lo general son palabras que vienen de latín. Entonces, como vienen de latín, se escriben igual o se No parecen. sé por qué se escribe igual y significa lo mismo. Claro, esa es la ventaja que tenemos con esas palabras, que significan lo mismo, se escriben igual, pero se pronuncian diferente, como dijo alguien de ustedes, ¿verdad? We are going to make a different pronunciation for it. Por Yo ejemplo, fui, profe. ok, thank you, Paolo. Bien, esta de acá la vamos a pronunciar como mosquito, mosquito. Vea, como Mosquito. correcto. Y vamos a hacer esta como O. Mosquito, mosquito. Ok, Mosquito. ahí estaríamos con la primera. Ah, Mosquito. good, thank you. Bueno, luego tenemos la siguiente. Miren que eso para, ¿qué sería en español esa palabra? Genio. Ok, Genio. very good. Piense que aquí nos las han marcado para una E, pero en realidad esta suena Sí. y aquí en las dos va a sonar con el mismo sonido I. Sí. Vamos a decir Jenny, Jenny. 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 Good, good, thank you. Jenny. Good. Bien. Luego tenemos, por ejemplo, para la palabra eagle. Águila. Es un águila, correcto. Jenny. Vamos a decir eagle. Jenny. Ok, very good. Thank you. Eco. Bien. Lago. Ok, Profe, ¿cómo era? Ice cream, ice Eco. cream, ok. ice cream. Ice cream. De hecho, aquí en esta no está este sonido. El sonido está en esto, en cream, en la I aquí. Ice cream. Jenny. Ok, good. Ice cream. Ahí tendríamos el sonido I. Luego tenemos esta que es Z.
Sea. Entonces se está ocultando. Mar. El mar, correcto. Se está ocultando en el mar. In the sea. Eso es el mar. Sí. Good. Como zumbando, profe. Esta es con una S. Es una foca. Es decir, sí en español. Sí. Sí, esta. Bien. Sí. Luego, Foca. Sí. seal. Ok, seal sería una foca. Sí. Luego tenemos bee. Una abeja. Oveja. Tenemos ahora ship. Abeja. Oveja. Oveja. Tenemos Oveja, oveja. ship. Ah, Abeja. No. Granja. Granja. Granjita. ok. Granja. No sería la granja, sería esto que está acá. Field. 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 ¿Cómo, profe? Field. Field. Sí, aquí vamos a hacer una I. Field. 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 What is a field? Bueno, Field. esto se puede traducir Field. como campo o terreno. Podría ser cualquiera de esos. Campo, pero más bien el terreno, ¿verdad? Campo o terreno. Eso es, Profe, ¿cómo era la oveja? la oveja es sheep. Sí. Ok. Profe, una pregunta. Yeah, tell me. Adelante, Basia. ¿Cómo es el mosquito? Es que acaba de venir. ¿Y cómo es el mosquito? Mosquito. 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 Sí, gracias. Mosquito. Es la pronunciación de esto. Mosquito. Correcto. Profe, ¿cómo era águila? Eagle. Eagle. Sí, correcto. Es eagle. Bueno, de hecho, mañana vamos a Eagle. practicar con todas estas palabras, ¿verdad? Hoy quiero que Entonces no les vamos a decir. las pueden ir repitiendo ahorita que yo las voy diciendo, no hay ningún problema, pero mañana vamos a hacer la práctica de que todos la van a ir diciendo. La La participación. participación, correcto. Eso va a ser tomorrow. Hoy quiero Por el orden del alfabeto. Ok, good. Bien, nos habíamos quedado en field, Trae abuela y limón. el campo. Vea. Fíjense que esta palabra se utiliza también para cuando se habla de deportes. Aquí la tenemos como en una granja, dijeron, correcto, pero también se utiliza para las canchas. Como campo. Sí, el campo o lo que nosotros le decimos una cancha. Ahí se utiliza también el término field para una cancha donde, como donde se juega fútbol, por ejemplo. Ahí se utiliza eso. Donde se juega soccer en inglés es el fútbol que jugamos acá. Bien, vamos a la siguiente. El siguiente es shield. Shield. ¿Qué será eso? Escudo. Un escudo. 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 Very nice. Escudo, profe. Excellent. Thank you. Escudo. Good. Ok, muy bien. Ahí estaremos. Ahora, veamos acá. Tenemos aquí otro ejemplo y es skying. Sky. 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 ¿Qué será esto? Esquí. Esquiar. Esquí. Esquí, profe. Ok, sería esquiar o esquiando, ¿verdad? Es la acción. Good, very nice. Miren, Lámpara. otro. Lámparas. Ceiling. No son las lámparas, Luz. es Son lámparas. entradas. ¿Verdad que ya lo tengo? Es en donde se cuelgan las lámparas. Techo. Candelabro. Sí. Pero no es el techo. Exactamente. Fíjense que lo que sucede es El techo. vaya, ¿han escuchado alguna vez que a veces dicen que antes es el techo lo que está hasta arriba? ¿Ya? Pero les quiero explicar esto. En inglés, el techo que nosotros le llamamos, eso se llama roof. Así se llama en inglés. Ese es el techo. Está arriba. Pero hay algo que queda desde el techo. Ustedes han escuchado, le dicen Techo falso. el cielo falso. ¿Han escuchado cielo falso? ¿Sí? Ah, cielo Bye. Entonces, en inglés, a eso se le llama ceiling. Ceiling.
es el cielo falso. Vean que, miren, se parece un poquito el término, si lo ven así, ceiling se parece un poco a cielo, se parece. Aunque en inglés la palabra cielo se utiliza en otros términos. En este caso es para referirse a ese techo que no es el techo exterior, sino que es como el techo interior, lo que queda adentro de la casa. Good. Vale, vamos a ir ahora con una, miren, que suele dar problema, porque Llave. como está ahí, y si usted me dice key, Profe, esto tienen que pronunciarlo como key. profe, Adelante, vas. ¿en qué página estamos? Esta es la Es 20, una llave. 25, es la 25. Es una llave. Correcto, es una llave. Es una llave. Esto se llama key. ¿Ok? Está sucio. El sonido así. Key. Bien. Y vamos a ver otra palabra que está por acá. Miren que es tipo. Listo, profe. ¿Ok? People. Bien. Ahora, ya vimos. 4:30. Quiero que tengamos en mente ahora las reglas de sonido. Vaya, las reglas de sonido para el sonido I. Este es el sonido I. Vamos a sacar una de esas imágenes. Primero, vamos a decir, miren, la primera regla, vamos a decir que tiene que ver con palabras con doble E. Vaya, díganme de las que acabamos de ver acá, ¿cuáles tienen doble E? ¿Cuáles son con B. I y cuál más? D y cuál más? Sí. D. Sí. Good. Very nice. Ok, ahora vamos a decir que también el sonido I lo vamos a usar, miren, en palabras con EA. Es decir, que tengan la combinación de la letra E, la A, o la I y la E. Yes. Ok, tell me, a ver, díganme, ¿cuáles son palabras que tienen I and A? ¿Cuáles son palabras que tienen EA de las que hemos visto aquí? Shell, Sí. T, ice cream, Triple. y B. El águila. Seal, eagle. Ok, very nice. Todas esas tienen combinación de EA. Y ahí decimos, También el kilo. Ice cream. yeah, en cream tenemos ese. Profe, también ice cream. Excellent, thank you. Good. Ahora, también vamos a usar ese sonido en palabras con EI Veamos eso, profe. y E. Miren, quiero que se fijen que estas son al revés. Sí. En unas aparece EI y en otras aparece IE. Vaya, Sí. ejemplo Veamos eso, profe. Escudo. que lleve EI, así en ese orden, E y después I. ¿Cuál sería la palabra de ejemplo aquí? Shell. Ceiling. Ok, el cielo falso. Ceiling. Good. Esa sería. Y ahora, esta sí hay más, miren. Díganme palabras que lleven I y E combinadas. Escudo. ¿Ah? Fire. Feel. Piel. Feel. Ok. Bill. ¿Cuál otra? ¿Cuál es la otra que lleva I, E combinada? En la del escudo. ¿Cómo se decimos escudo en inglés? Shell. Sí. Shield. Shield. Ok. Thank you. Good. Hi. Thank you so much. Good. Correcto. Entonces, ahí tendríamos esa otra. Bien. Bien, good. Vamos entonces a ver, espérame, una reglita más. Vale, vamos a ir a la siguiente regla. La siguiente regla nos dice que vamos a usar el sonido I, miren, en algunas
palabras, y también quiero recortar esta, porque esta es en algunas. No todas las palabras con EA van a usar el sonido I. Hay palabras con EA que se usa el sonido E. Entonces hay una restricción. Igual en estas, en algunas palabras con, miren, con vocal I o con vocal E. Por ejemplo, la de Genio. mosquito, correcto, la de Genie. Genie también tiene, digamos, esa situación, ¿verdad? El Pero eagle. la de Genie, vean que aquí esta no está marcada, pero esta de aquí entraría en la regla 3. Por eso suena a Genie, Genie, para genio. Vean. Pero ahí se va la de Mosquito, se va también la de Genie. Ahí entraría, por ejemplo, esta, miren, de Sky. Y tendríamos hasta ahí. Pero ahora vamos a agregar una number 5. Miren, la número 5. En la número 5 vamos a poner palabras con E, Y. Miren, palabras con E, Y. Esto es al final. Palabras al final le vamos a poner al final Kyle. Como con Kay. Kay. Kyle. Kyle. hay que corregir la pronunciación. Debemos decir ki. Ok, ¿cuántos, les pregunto, ¿cuántos ven Dragon Ball? Ya la veo. ¿Cuántos ven Dragon Ball? Aquí. Yo, Ah, Yo, ok, yo, cuando suben el poder, cuando Goku y compañía suben su poder, ¿cómo se Ya dice? la he visto. ¿Qué es lo que yo sube? también. ¿Qué es lo que les sube a ellos el poder? The power, El ki. el ki. Entonces, esa misma y palabra es la que van a usar para esto. Ki, ki, para llaves. Y también se utiliza para teclas. Profe, no ponemos eso. Con la llave nos vamos a convertir en Super Saiyajin. Correcto. Si pueden, anótenlo por ahí, ¿verdad? Anoten estas. Yo les voy a mandar una capturita, pero si pueden, vayan a los anotando. Miren, vaya, yo les voy a mostrar con la de key, quiero que tengamos en mente algo. Ahí está una llave, pero se usa para otras cosas. Vaya, ¿qué es eso que les estoy mostrando acá? Teclado. Teclado. Un teclado. Good. ¿Y en Un inglés? teclado. ¿Sabe cómo se dice teclado en inglés? No. Sí. Sí. ¿Sí? Ok. Wait. ¿Cómo se dice? Bueno, se escribe así. Escribe así. Son dos palabras. Miren, la primera es la misma de la llave. Vamos a decir key. La segunda es Profe, todo esto lo tenemos que escribir, ¿o no? yeah, sí, es de ser posible hacerlo porque son las reglas de sonido. Tengo ahí un cuadernito aparte porque el material va a quedar fácil. Vale, entonces, ¿qué es un keyboard? Repito, ¿qué es un keyboard? Ahora que ya teclado. eso es un teclado. Entonces, la palabra key también se usa para teclas. En un piano, por ejemplo, las teclas del piano se dice the piano, que serían teclas del piano. Entonces, ojito, No se escucha. una palabra que se puede usar para varias cosas. Vamos a la siguiente. Vaya, vamos a incluir acá palabras, miren, con EO, combinación de EO, de EO. Bien. Palabras con EO. Now tell me, ahora digan ustedes, ¿qué palabra tiene aquí EO? People. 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 Good, very nice. Correcto. People tiene EO. Very good. Bien, entonces ahí estaríamos con estas 6 rules. Aquí nos salen 6 reglas. Imagínense el sonido que estamos estudiando ahorita, cómo puede ser de importante para que aparezcan 6 reglas. O sea, en 6 combinaciones diferentes podemos utilizar el sonido I, I. Y vamos a seguir estudiando más. Ok. Good, vamos a seguir estudiando algunas más, porque esta solo es una parte. Mire. No, aquí no nos ha aparecido, pero les voy a agregar una
una palabra. Es la 27. Vamos a agregar una séptima regla, que esa no está aquí, pero sí la vamos a ver un poquito más. Mister, Yet, adelante, dígame. tú puedes ser una de ellas. No le escuché muy bien eso. Si me repite. Mm, dice que repítame o me la dicta si quiere, porque no le alcanzo a captar la palabra que me está diciendo. Enzo. Blue me está diciendo. Espérame, se lo voy a escribir. Ah, espérame, creo que el chat no está habilitado. Permítame, vamos a ver. Vaya, ahí me lo puede mandar en el chat. Voy. Vale, mientras esperamos ahí a Enzo, les voy a agregar una que no está acá, pero la vamos a ver más adelantito con otro bloque. Vamos a ver en palabras, ¿verdad? Palabras con Y Blue dice. al final con Y. Pero, Profe, ya se la puso. ok. Sí, esa es, sí, correcto. Igloo, correcto, es con este sonido. Entraría dentro de la regla 4. Algunas palabras que llevan I o que llevan E. Al principio o en medio. Esas pueden aparecer al principio o en medio. Ok, good, thank you. Muy bien. Les agrego estas palabras al final con Y, ¿verdad? También, pero esta tiene una restricción y es que tiene que ser al final con consonante más Y. Esa es la restricción de esta regla, el 7. O sea que son palabras que terminan con una consonante y después la Y se usa como vocal. Vamos a encontrar una octava regla, que son palabras eh, con terminación, vamos a ponerle palabras al final con una IA o con una IO. Ya, entonces, palabras que terminan con IA Profe, o IO también se utilizan profe, I. todo, ¿Sí? profe, todito eso, lo que usted está escribiendo ahorita, hay que hacerlo. Sí, de preferencia, cópienlo allí, ¿verdad? Pónganlo ahí en su cuadernito, ¿verdad? Porque son las reglas que hay que tomar en cuenta y debemos, Cuaderno de francés. eh, no, Inglés. si tienen uno de inglés, Ah, perdón, es que me equivoqué. ok, Mister, good, bien, ahí está mister, con esas reglitas. En todo caso, ya se me va a terminar casi el tiempo, yo se las voy a mandar. Si no las alcanzan a escribir ahorita, van a llegarles ahí al WhatsApp y ahí las pueden copiar, ¿vea? Porque este sonido tiene muchas reglas. Imagínense, son 8 reglas las que hemos sacado ahorita. Entonces, es un sonido que varía mucho o que aparece en bastantes letras diferentes, por lo cual debemos de estudiarlo. No, no lo anoté. Ok, no se preocupe. Si no lo han anotado, voy a dar unos minutitos para que terminen de anotar ahorita lo que les falte, ¿verdad? Si no, se los voy a mandar en una capturita, ¿verdad? Y lo pueden copiar después. Pero sí, yo preferiría que esto, aquí en el material no hay espacio ahorita para anotar eso. Así que les recomendaría que lo hagan en un cuaderno aparte. Recuerden que siempre vamos a ir viendo reglas de pronunciación. ¿Se acuerdan el sonido que veíamos la semana anterior? El sonido como en that o en ese sonido tenía 2 reglas prácticamente. Entonces, es un sonido fácil, pero este sonido va a ser un poquito más difícil, ¿verdad? Porque tiene 8 reglas diferentes. Es decir, tenemos que estar atentos si aparece doble E, si aparece E con A, si aparece E con I o I con E, si aparece la I, si aparece en la E, si aparece en la Y, en la EO, si aparece a Y al final o si aparecen combinaciones de IA y IO. Por ejemplo, hoy, miren, vimos una palabra al principio, ¿se recuerdan de esa palabra? Vean, pertenecería a la regla número 2 donde hay un sonido, una escritura EA con un sonido I. Por eso decíamos, Pascua en inglés, decimos
Eastern, Eastern, con I, que es este sonido que es igual que la Ay, I, qué buena forma de sentarme la mía. ese es igual que la I del español, pero miren en todas las letras en las que aparece, hay diferentes letras en las que va a salirnos este sound. Ok, good. Bueno, si no han terminado, no se preocupen, yo les voy a compartir esta captura con lo que vendría siendo las 8 rules para que las tengan ustedes ahí y las puedan tener copiadas aparte. Well, for today's class, we are going to say goodbye. Vamos a despedirnos el día de ahora y see you tomorrow. Nos vemos mañana. Goodbye and take care. Bye. Goodbye, Goodbye. Bye. Bye. Bye.